Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, kekelengen ni Tuhan i japa pe kita ringan. Selamat datang, selamat bergabung i bas channel YouTube Klasis Medan Deli Tua enda, i bas sermon khotbah guna tanggal 28 November 2021 si reh enda. Makana i bas kita mengketi sermon khotbah enda, mari dage si pesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, i bas waktu si kentisik enda ipakeken kami waktu guna banci erlajar kerna Kata Tuhan i bas sermon kami enda. Tuhan hadir i tengah-tengah kami, Tuhan si mereken gegeh kepentaren man kami, segelahna ngasup kami ngantusi KataNdu alu mehuli, guna kami ncecarkenca pe i bas ingan kami sekalak-sekalak. Ibenaken kami sermon enda i bas gelar Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas kebaktin Minggu 28 November 2021 si reh enda, Invocatio i bas 1 Korinti 6 ayat 19 tertulis, "La kin ietehndu maka kulandu e me rumah pertoton Kesah Si Badia si ringan i bas kam dingen si ibereken Dibata man bandu? Dirindu e labo kam empuna." E maka ogenta Jeremia 33 ayat 14 seh 16 bagenda tersurat i bas Pustaka Si Badia. Nina Tuhan, "Seh me paksana Aku nehken padanKu man kalak Israel ras Juda. Tupung e pagi Kuangkat sekalak raja si bujur i bas kesusuren Daud nari. Raja e bujur dingen adil perbahanenna i belang-belang negeri enda. Kalak Juda ras Jerusalem ipulahi me, jenari nggeluh me ia i bas dame. Kuta e pagi igelari kalak, Tuhan kap si engkelini kita." E maka bahan khotbahta ibuat i bas 1 Tesalonika 3 ayat 9 seh ayat 13. Iogeken kami man banta kerina. Genduari banci kami ngataken bujur man Dibata erkiteken keriahen si lit i bas kami i lebe-lebe Dibatanta erkiteken kam. Suari ras berngi ertoto kami man Dibata alu ukur tutus, gelah banci min kami jumpa ras kam. Jenari itambahi kami kai si iperlukenndu guna kinitekenndu. Dibata Bapanta ras Tuhanta Jesus min nikapken dalan man kami gelah jumpa ras kam. Ertambah-tambahlah min ibahan Tuhan keleng atendu sekalak nandangi si debanna, bage pe nandangi kerina manusia, seh maka keleng atendu e bali belinna ras keleng ate kami nandangi kam. Alu bage ipegegehi Tuhan me ukurndu, janah jadi serta dingen badia me kam i lebe-lebe Dibata Bapanta, asum reh pagi Tuhanta Jesus ras kerina jelma si enggo jadi si kerajangenNa. Seh i jenda pengogenta. Kekelengen ni Tuhan, Minggu 28 November 2021, kita mbengketi Minggu Advent si pemena. Alu tema si seh man banta serta dingen badia i lebe-lebe Dibata. Kekelengen ni Tuhan, sangat sisadari tentuna bahwa kegeluhen i doni e me kegeluhen si terus berproses. Erkiteken doni enda seh kal dinamisna, sangat-sangat dinamis. Perubahan terjadi dengan begitu cepat. Dan la terpungkiri kita bahwa dinamika kegeluhen pada akhirna sitik buena pasti mempengaruhi sikap kita i bas kita ndalani kegeluhen e. I bas kita ngalo-ngalo ras mperingeti ketubuhen Kristus, bage pe i bas kita ngalo-ngalo kerehen Anak Dibata si peduakaliken, cara kita nikapken dirinta seharusna jadi sada bagin i bas kita berproses i bas doni enda si sangat dinamis enda, yang terus berubah ini. Jadi kita tentunya harus nikapken dirinta alu mehuli selaku kalak si erkiniteken, i bas kita ngalo-ngalo mperingeti ketubuhen Kristus, bage pe tentuna i bas kita ngalo-ngalo kerehen Anak Dibata si peduakaliken. Penungkunenna adalah uga sikapta, caranta ngalo-ngalo, beradvent e. Kekelengen ni Tuhan, 1 Tesalonika 3 ayat 9 seh ayat 13. Paulus pe tupung si e bagi sieteh radu ras bahwa kegeluhen si ialamina pe sangat dinamis. Labo ia selalu berada i bas zona yang dia senangkan. Labo dia berada i bas zona, selalu i bas zona yang dia inginkan. Termasuk i bas ia nulis surat man perpulungen i Tesalonika enda, terjadi dinamika tupung si e sebelumna, i ja Paulus berselisih ras kalak Jahudi tupung si e, e makana dengan terpaksa dia meninggalkan kuta Tesalonika. E maka iikutina perkembangan perpulungen i Tesalonika e arah Timotius tupung si e si erberita man Paulus, e makana ikirimkenna pe surat, ipindona, ilayasina perpulungen segelahna i bas dinamika-dinamika si ihadapi perpulungen tupung si e, tetap perpulungen e menjadikan Dibata sebagai subjek i bas perkembangan kiniteken. Sikeleng-kelengen, bali belinna ras keleng ate kami nandangi kam, nina man perpulungen i Tesalonika. Dibata menjadi subjek i bas si e. Makana kekelengen ni Tuhan tentuna i bas Paulus menjalani kegeluhenna, i bas ipembarken Berita Si Meriah, hal si menjadi salah sada fokus Paulus tupung si e adalah mengenai pembangunan iman perpulungen. Uga segelahna amin gia lit dinamika kiniteken perpulungen e bisa terus menerus bertumbuh ke arah yang lebih baik. Jadi sikap Paulus i bas ia menghadapi dinamika kegeluhen tupung si e adalah tetap erpala-pala, tentuna ia pe sebagai pribadi ndalanken si ngena ate Dibata, jadi serta dingen badia i lebe-lebe Dibata, bage pe berupaya mempengaruhi perpulungen, segelahna perpulungen e pe berupaya jadi serta dingen badia. Arah alu cara perpulungen e nehken kekelengen, sikeleng-kelengen i bas kegeluhenna. Jeremia 33 ayat 14 seh 16, kekelengen ni Tuhan, enda ngerana kerna tentuna kegeluhen bangsa Israel tupung si e. Si sebelumna bangsa Israel e iukum ku pembuangen erkiteken sikap hidupna. Sikap hidupna yang tidak berkenan di hadapan Allah. Bangsa Israel iukum erkiteken sikap hidupnya yang berfokus kepada kesenangan sendiri, kepada pemahaman sendiri. Tapi i bas luar biasana Dibata, amin gia bangsa Israel la setia kekelengen ni Tuhan, Dibata tetap setia. Janah ipadankenna penampat man bangsa Israel gelah banci jadi bangsa si bujur dingen badia. Si tentuna enggo siperingeti tep-tep tahunna kerna wari si enggo ipadanken i bas Jeremia enda, e me kap ketubuhen Kristus ku doni enda. Jadi kekelengen ni Tuhan, i bas sada sisi kita sebagai manusia tentuna la kita serta. Uga pe kita erpala-palana i bas kegeluhenta, i bas dinamika si ihadapi kita, labo mungkin kita mencapai titik kesempurnaan e. Tapi itu tidak berarti bahwa kita tidak mencoba untuk menjadi sempurna. Sebab selaku kalak si erkiniteken, bage pe teologia Paulus ngataken bahwa kita sebagai orang Kristen harus berupaya menjadi orang yang sempurna, amin gia sieteh kita tidak akan mencapai titik kesempurnaan tersebut. Kesempurnaan e, kebadiaan e, rehna i bas Dibata nari. I bas kesadaran si e, labo berarti kita tidak berupaya melakukan kebaikan, kita tidak berupaya menjadi sempurna, tapi justru walaupun kesempurnaan seutuhnya datang dari Tuhan, datang erkiteken ketubuhen Kristus, bage pe reh man banta erkiteken kerehen Anak Dibata si peduakaliken, bukan berarti di dalam kita menjalani dinamika kehidupan di dunia kita tidak melakukan ataupun berupaya menjadi sempurna serta dingen badia i lebe-lebe Dibata. E makana kekelengen ni Tuhan, i bas minggu Advent enda, mari sirefleksiken, mari kita menoleh kentisik ku arah pudinta. Kerna uga nge ndia kita selaku kalak si erkiniteken enggo ndalani kegeluhenta sedekah enda. Apakah kegeluhen si idalani kita i tengah-tengah dinamika si terjadi, kita tuhu-tuhu berupaya jadi serta dingen badia i lebe-lebe Dibata? Ntah kita berupaya menjadi serta dingen badia i lebe-lebe manusia? Paulus menekankan bahwa kita min sikeleng-kelengen sesama manusia guna kemulian Dibata, labo guna kemulian kita manusia. E makana si sangat penting i bas kegeluhenta adalah mengenai perkembangan kinitekenta. Perkembangan iman. Apakah tentuna berkembang kinitekenta nandangi Dibata ntah si e silakoken guna pujin i lebe-lebe manusia saja? Enda tentuna si menjadi refleksi man banta i bas minggu Advent si pertama enda. Si banci pe tentuna si peseh nandangi ngawan ni perpulungen tentuna i bas kita mpeseh kata Dibata. Ajakan untuk merenung i bas Advent si pertama enda kerna kegeluhenta. Apakah Dibata si jadiken subjek i bas kegeluhen kinitekenta, atau kita hanya ingin menampilkan diri sendiri, mendapatkan pujian dari orang lain? Tambah si e, arah perbahanenta, apakah kiniteken si kalak si deban pe ertambah-tambah ntah reh urakna? E maka, mari kita tetap berupaya untuk menjadi yang terbaik kekelengen ni Tuhan, serta dingen badia i lebe-lebe Dibata, labo i lebe-lebe manusia. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan i bas kata ras pedah Tuhan si enggo banci ipelajari kami, iorati kami i bas paksa si gundari. Ajarindu kami segelahna i bas kami ncecarken kata Dibata pe tentuna selaku serayan Tuhan. Pendeta, pertua diaken, pertua emeritus, diaken emeritus, kami kerina tetap ergia-gia ukur kami, guna banci terus erlajar kerna kata Tuhan, mempersiapkan diri kami alu mehuli, i bas kami bakal ncecarken kata Dibata i bas wari Minggu, Minggu Advent si pemena i bas tanggal 20 November si reh enda. Ngataken bujur kami man Tuhan i bas kesempaten si ibereken Tuhan man kami. I bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu Tuhan. Amin. Shalom kekelengen ni Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Selamat mempersiapkan diri guna kita banci ncecarken kata Dibata i bas tanggal 20 November si reh enda. Salam sehat, mejuah-juah man banta kerina. Shalom.